bikin konten di channel YouTube aku, bikin Shopee haul sama TikTok shop haul, unboxing. Jadi barangnya ada toner, terus itu udah free masker sama free botol, dan ada body scarlet, cinta banget sama scarlet, dan ada handuk gemes ini tuh kan. Terus ada ini dia tasnya, gemes banget, lucu. Terus ada juga skincare Care Beauty sama serumnya. Nanti kapan-kapan aku share, aku review. Terus sama tempat sepatu. Yeay. Jangan lupa ditonton.